Ég heiti Margrét Lára Viðarsdóttir og er fædd og uppalin í Vestmannaeyjum. Ég er fyrrverandi knattspyrnukona, það er svolítið óþægilegt að segja það, en ég er það staðreynd og vinn í dag sem klínísku sálfræðingur. Þetta er meira svona bum. Já. En prófum við það. Ég hafa prófað það. Já. 25 sekundir, byrju. Og við byrjum. Hérðu. Brjóta vegginn. Jössi, ég var alltaf að skefum fram niður að Hvað er alltaf? Skamma þig fyrir að brjóta vegginn. Þú ákvæmst að hætta og setja skóna á hilluna. Hvernig er lífið búið að vera eftir það? Það er bara búið að vera nokkuð gott, sko. Það er alveg komið á óvart, sko. Ok. Hvað maður getur gert svona milli 5 og 7 á daginn og svona, þannig að maður fer að nýta tíman bara í alls konar hluti og en samt sem áður er ég náttúrulega svona íþrótta stelpa, sko, þannig að ég fer ekki langt frá gyminu eða hlaupabrautinni, sko, þannig að ég á nú eftir að eyða tímanum áfram svolítið á þeim vikstum og svo er það náttúrulega bara ef fólk lítur út gluggann þessa dagana, þá er slita og snjór og fótboltavellir eru yfir þaktir snjó, þannig að kannski svona ekki prime time fyrir að spila fótbolta, þannig að en ætli að fara ekki að kýtla svolítið í tætna svona þegar fyrir að líða að sumrinu, svona. Já. Það er enda spurning, myndirðu ná í efstaða? Ég. Hætti þessu. Já, það er bara í það. Það er svona tæki í smára tífólí, hérna, sem er skemmtilega, svona minni og maður svona ítir svona smá á okkur gauð. Já, það var hann eiginlega. Og ég er eiginlega bara þessi. Hvað er hann? Koma nýju! Guðna hvað vandir með? Djöfell! Búið! Herri, vel gert. Vá, hvað, maður lukkar alveg að kjána leið þessu. Ég sá bara svona, mér leið ekki sem ég væri töff. Þú varst mér töff. Mér leið sem ég væri svona, nema þú fannst ekki hana, nummer einn. Þú ert úr Eyjum, varst alltaf að spila með IPVAF og kemur svo hingað og byrja að spila með Val. Það er nefnilega alltaf skemmt sagar að segja. Þegar ég var yngri þá var svona úrtökuæfingar á Laugarvatni fyrir 13 ára stelpur minni mig. Og ég og besta vinkonu mín frá Eyjum fórum þangað alveg rosalega kokhraustar og fannst við vera náttúrulega alveg með þetta, sko. Og við förum á æfingu og þá kemur Elísabet Gunnarsdóttir, þjálfari yngri flokka Vals á æfingu. Og það voru svona þannig upplega að komum svona gestaþjálfar. Þannig að hún kemur hérna og er með tækniæfingu við daginn og ég og vinkonum mín sem þóttum bara nokkuð efnilega, við vorum bara ángriðs vorum lélegastar á þessu æfingu. Gátum ekki, þú veist, dregið boltan og sett hann, þú veist, undir hinn fótinn og dregið hann tilbaka. Þetta var eitthvað svona æfing sem ég á aldrei eftir að gleyma, sko. Og við bara náðum ekki þessar æfingu og það endaði á því að við vorum síðastar eftir í salnum af því að við ætlum sko ekki að fara út salnum fyrir við vorum búin að ná æfingunni. Og Elísabet náttúrulega, eins og hún er náttúrulega svona hreinskilinn og skemmtilegu karakter og hún stóð þarna yfir okkur og var svona reyna leiðbeinu okkur en samt hafði lúms gaman að því hún svona vissi alveg við vorum efnilegar og góðar og vorum að skara fram úr en þarna náði nokkur, sko. Og við vissum hún var í þjálfari Vals og sáum bara líka þarna hvað Valsstelpurnar, þær voru alltaf tæknilega góðar, sko. Voru svolítið fræga fyrir það í yngri flokkum að vera tæknilega góðar. Þannig að á þessu mómenti og eftir þessa frægu laugavatnsferð þá ákvaði ég og vinkonu mín að við myndum sem sagt að fara einn daginn í Val, æfa þau betur og þá yrðum við pottitt atvinnumenn. Þannig að það var, þú veist, þarna ákvaðum við bara þetta. Já. Og ég fekk að fara til betur á endanum og spila með Val og hérna eftirleikurinn er svo sem, þú veist, langur en mjög skemmtilegur og frábær ferill, sko. Næs. En þú ert bara valsari, eiginlega? Myndir ekki segja að voru valsari og smá, veistu, voru eiginlega meiri valsari? Heldur en IPVA. Það má ekki spyrja mig þessari spurningu, sko. Sko, máli er að ég náttúrulega á lengri meistaraflokksferil með Val. Og Val er náttúrulega, já, bara stóran stað í hjarta mínu. En þá IPVA-flýði líka. Ég náttúrulega vinn minn fyrsta titil í meistaraflokki þar. Ég fæ náttúrulega mína eldskýrn sem knattspyrnukona þar, ung. 13 byrjaði að spila með meistaraflokki og það eru bara tækifæri sem að ég hefði kannski ekki fengið til dæmis eða ég verið bara ein af mörgum efnilegum í Breiðablik eða Val eða þessum stóru félögum. Þannig að þarna fekk ég bara snemma mjög ung tækifæri sem að ég mun alltaf vera uppeldisfélögum mínu afar þakklátt fyrir og ég fekk og þjálfun líka. Þannig að ég verð að deila hjartanum bara 50-50 í BF Valur. IB ég... Valur, það er nefnilega, þú veist, okay, þetta, okay, þú getur tengt þetta saman, sko. Okay.
En eins og þú veist, að bara vinna sem bara fótboltakona og rauninni bara þú ert bara að vinna þín, skilur við. Var það ekkert bara klikkað stundum? Við erum bara eina sem bara hugsa mér rauninni bara þig, þitt, stand, þína framistu. Hvernig var það líf? Þannig er mjög ljúft, sko. Mm-hmm. En það getur orðið líka rosalega yfirþyrmandi. Mm-hmm. Maður getur svona fengið æfingarnar og svona íþróttum svolítið á heilan. Þannig að þú veist, það var líka fannst mér rosalega frelsandi oft að geta bara farið og ég tók eitt sumar þar sem ég var að vinna í trjárækt. Já, þú veist, ég fekk ekkert mikið pening fyrir það og þú veist, þetta var bara sérstaklega gert til þess að bara fá svona aðeins að dreifa huganum, sko. Já, hugsa um eitthvað annað. Ég vann með einhverjum 60 manni og við keyrðum að milli húsa í bænum okkar í Svíþjóð og og slóum garðinn og rökum svona grasið og klipptum tré, sko. Einmitt. Þú veist, mjög svona bara með, þú veist, vasadisko í eyrunum, sko. Svona frekar næs, sko. En þú gætir leitt mig gegnum einhver svona drillu æfingar. Já, ég til ég. Er það ekki bara stigin hérna eða? Hvernig var það? Það var svona... Æ, hvað heitir þetta? Hopp í París, kanntu það? Þú veist, svona... Hvernig var það? Nei, hvernig er þetta aftur? Munið þetta? Ég veit ekki, það er náttúrulega bara hopp í París, það er bara svona eitthvað. Hanna, mættu! Ó! Oh. Nei! Ok, skal prófa það. Nei, já, byrðu við. Nei, lendur öðru fæti inni. Já, og út. Og lendur hinum. Hanna ertu. Salsa. Þá að stíga með þennan fót. Og ég var til að fá hendurnar aðeins með. Þennan eða viltu að fyrir eitthvað þennan. Prófa að gera fram, frekar. Ok, hann er með svona twist, já. Ó, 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 þannig er hún. Who is that girl? Nákvæmlega. Ok, ég er að fílda. Það kemur eitthvað meir í Poppins dæmi núna, sko. Ok. Þú fyrir að gera hérna? Já. Og beintið þið bara? Nei. Hættu nú í mér. Erum ekki nána einum árgreina? Þarna? Og hvað gerir núna þennan? Er ekki svo bara þú ert? Já. Tja, tja, tja. Tja, tja, tja. Tja, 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 tja. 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 Stóðsir alveg mjög gott. Thank you. Jaggis. Ég er alveg að vera uppiskrópa. Svo langt sem ég hætti, ég man ekki. Hvað svona þau lítið tilbaka, bara hvað stendur upp úr á ferlinum? Er eitthvað eitt moment? Kannski, þú veist, meiðslinn og og það sem að komast tilbaka, sigrast á óttanum, sigrast á því að þú veist, vera hrættu með slíta krossmynda aftur en sigrast á því, hætti að vera hrættu það og eiga gott tímabil. Sigrast á því að hérna, eigi langvarandi meiðslum og gefst ekki upp fyrir því. Ég held að það sé svona sem ég tek með mér inn í lífið, gefst ekki upp, aldrei, alltaf að halda áfram. Það helst náttúrulega að maður geti bara sett, nei takk, ég er góð. Eins og ég gerði við minn feril að lokum. Ég sagði basically, nei takk, ég er góð. Það var engin sem bólaði mér í burtu eða vildi ekki hafa mig og það er svo góð tilfinning, sko. Já, Þannig að hérna, að reyna einhvern veginn að gefast aldrei upp þó á móti blásið. Því að veist, við munum öll upplega mótlæti, annarkvort í vinnu, í skóla, námi, íþróttum, varandi fjölskyldun sína, vini eða kærasta, skilur. Þannig að það er ótrúlega góður svona lærdómur, en, en svo bara, þú veist, vinirnir. Ég á vinkonur og vini sem ég kynst ekki um fótboltan, bara alltaf er í heiminum og bara fólk sem að svona vondi gefst ekki upp maður um mér og verður svona mér við lið til að við loka, en þú veist, það er bara vináttan, skilur. Því íþróttir eru jú, eitt er það að vinna og skara fram úr og vinna bikar og velunarpeningar, skilur, en svo er hitt bara svolítið starra og skilur einhvern veginn meira eftir sig þegar maður lítið tilbaka. Vináttan og sigrast á óttanum, sko. Mitt. Mér sem mjög gott. Líka bara svona mitt að vita að maður komst í gegnum eitthvað erfitt að þá var næsta erfið verkefni, þá veistu bara líka bara, já, ég mynd komast í gegnum það líka. Þú veist, með þó að séu bara meðs sem eru bara svona að gerast inn í manni. En það er náttúrulega erfitt líka bara að komast í gegnum. Þetta ég er bara eitthvað að tala, sko, ég er bara búin. Ég búin með alls spurningarnar. Ég er bara 100% sammálega, sko. En þetta var svona bara svo mikilvæg skilaboð. Ég er bara mjög ánægð með þetta. Næs. Nice. Kekkjað, þetta var fullkomið.